chibai ule wen hi october ni som pasari sangni le somni pakhat sunday nia nimin khan kalemiawa sipai thlo thaina in sipai chungkua thanem tak athiar chuak le kalemio airport a nimin october ni som paruk taidarli lebni somli khan military council thlo thaina in bungrua te haron phurin alet le lama sipai chungkua somnga vel athiar chuak ti sia tani tun thani som tlaidar ruk le achan vele ni som pakhat jing lampo khan sipai chungkua thanem tak athiar chuak to ani CNA le CNDF tangkop te baya wangin military council sipai motor pasari chia in thi an omnual chin state falam le ha kha inkar kongpuya nimin october ri som paruk jinglam khan CNA le CNDF tangkop te baya wangin falam le ha kha inkar kongpui chu kharania military council sipai motor pasari chia in thi an omnuala sipai sompanga ten liaman tur thu ria tani october ni som pali khan falam le ha kha lamakal military council motor somruk chuang chu falam atanga mel somvela hla thleng ankal thaya CNA le CNDF tangkop ten lolam bunin nimin thleng khan kal chunjom thei to lo turin an lo dan thu the Chinland Post media atanga ria tari KNU le military council sipaite october ni khatatanga ni som pali inkara tum somko pani inkapin military council sipai za somni parukan thi Karen state chunga KNU Karen National Union te control area october ni khatatanga ni som pali inkar chungin firfiak military council sipaiten operation naya anchal dela wangin Karen National Liberation Army KNLA le Karen National Defense Organization KNDO tele military council te inkara tum samsari pakua inkapin military council sipai somkua pasarian thia du ta thu tathong district brigade 1 te control area inkana tum som pakua thlengin military council sipai lieutenant colonel telin mi somthum pakhat thi in mi somhni panga in hliaman tura chubaka Taungu district brigade 2 control area chunga inkana tum thum thlengin military council sipai battalion commander telin mi somthum an thia mi pakua in hliaman tur Muto district brigade 5 te control area inkana tum somnga pani thlengin military council sipai lieutenant colonel le battalion commander telin mi somli pariatan thia mi somnga pathumin hliaman tur Dupalaya district brigade ruk te control area inkana tumnga thlengin military council sipai som pasarin thia G1 rank kai pakhat telin mi somthumin hliaman tur bok heng KNU te control area sang sang pali chunga hian october ni khatatanga ni som pali inkar chungin inkana tum somkua pani thlengin thunaina ponglak tu military council sipai zale somni paruk thi in hliam tur zale som pali anom thu KNU te hne atanga ria tani Miam township police motor injui bomni in major pakhat telin mi som pangan thi Sakai region Miam township kin kongpeng thuama nimin october ni som paruk jing lamdar kuale chan vevel khan Sakai lamatanga lut police motor pathum ta chu boma bayani thu Miam township mi puiweng him tu special force MSPDF tenan soi Miam township chunga force ti chak tumakal police motor pathum kan boma thi te chu police major pakhat le policeman som pangan thi ti in MSPDF pola ku taiga anasoi hetia in baina hian Miam township mi puiweng him tu special force MSPDF le 27 revolution force min chian tangkop alliance polten landmine pathum ton khom le mine sweepera an bai thu an thu chuwa chuan an soya police motor pani sevekin police 10 silain tongpong ka ma se PDF lama tu ma thi le hliam om lovin an tolson le thei ti ria tani Miam township military council motor injui boma be ni in police sompangan thia Rampuma military council te mi puilamin nasatakinan bailet Sagai region Miao Kantabu Kolin township te Chin state falama te Nepiro tatkong miawa te Karen state Kokaraya tele Rangoon region chunga Takita le Chaudana te military council te motor injui le operation nei te General Administration Office le Maitel Tower te boma bai ni in military council thanem takan thi thu tol chung mi tele mi puiweng hum tu pol te hne na tanga sia tani Kambalu khopui chunga Kambalu le sebenan ta inkar le yesin chi khwa le naupin kho inkara firfiak military council sipai motor somthum pakhat injui chu Kambalu PDF 10 nimin October ni som paru khan tum hian baya
firfiak sipai thi te hi thanem hle ma se thi le hliam za chi a riat thei ani lo thu riat ani miang khopui chunga kin kong peng thuama miang khopui lut firfiak police motor pathum te chu miang PDF Alliance Pol te in kopten nimin October ni somparuk jinglamdar kualem ni somli panga khan bomin an lo beya police motor pani chia in police thi le hliam za chi a riat ani lo thu PDF Alliance Pol te hne na tanga riat ani chuba ka miang township bomin chi kin khuale chomin kho inkara nimin jinglamdar kualem ni somli panga khan police chief vehicle motor injui chu mipui ve him tu le security pol Alliance Pol som pathum tang rual ten bomin an baya military council sipai som panian thi thu miu lining strike ball te hne na tanga riat ani chu in kana chuan miang township mipui ve him tu le security pol CDSOM miang special people defense force MSPDF nalungla lumai pol 27 revolution force PDF talok miu lining strike PDF yazachu sekai mipui ve him tu pol SGG changu PDF mongyua PDF Black Eagle Defense Force MMU miang township TGR People Defense Army le Minchian Ranger Pol som pathum tang kopten bom an bai thu riatani kolin kho pui thanglama tanga lut firfiak sipai force zavel chu mipui ve him tu pol ten October ni som paruk khan bominan baya thi le hliam zat fin fia thai nei lo thu tol chung mipui ve him tu pol te hena tanga riatani chin state falam khopui tanga hakha khopui lampan firfiak sipai motor injui chu October ni som paruk khan lungpi khobula CNDF tenan lo baya motor pasari chevekin firfiak sipai thanem takan thia mi so panga ten hliaman tur thu riatani Karen state kokare khopuya Asia kong puibula angkolo khwale yuatit khobula KNL brigade ruk battalion sompariat DKBA kalsang Eagle brigade tang koptele firfiak sipai te nimin October ni somparuk jingdariat vel khan in kaptanin firfiak sipai saka kha som pathum hnuaya khamaya zanga somnga paruk zanga somruka sipai force zavel ten anbaya thile hliamza chi riat alani lo thu riatani ne piro tat kong khupuya general administration office chu nimin October ni somparuk tlaida rukvel khan bominan baya engma innam hnoi velo angan omawangin warning pek pa in kan bomti in pianhlua urban gorilla polten an soi chu bompu anu chuan military council sipai te thlengin an endik ngala thi le hliam an omle omlo ero siat ani lo tin tual chung mi tenan soi rengun takita township apo nimin October ni somparuk zandare le me somni vel khan ruwa surlai takin boma puaka chaudan township apo KPDF tele tongkhua TYF10 min aungle te chung kota maitel tawar an bom chia rengun laintaya township veng sompariat sueyin e bazar konga cheng military council taruat venglal ina nimin chonu dan hilem ni somni panga vel khan boma puaka chu bom puaka chuan military council taruat venglal mamo in ni in mishing hliamero anom lona a maumawa private car achia ti riatani Kokorei township chunga firfiak sipai tele KNL DKBA kalsang Eagle Sport inkara nizan lamatang khan inkana chua thu riatani Karen state Kokorei township Asia kong puibul angkolo khwale khotharbula military council sipai tele KNL brigade ruk battalion sompariat DKBA kalsang Eagle brigade te inkara nimin jing lamdari lemni somvela tang khan inkana na sataka chua thu riatani KNL chuan military council sipai lama force zachuang an oma October ni sompari jana tang khan anni lamin hunan lo khwarsa to a laipui mangin min ron kap boka ma se khmuala inkana chuan an lama mi pathum an thingala an laipui ka chuade chu khochung lama tla a mi pui chena ina te chanuala ni ti in kheten media an shil ani chutianga inkana Kokorei township chunga chuata ka wangin tual chung mi thanem tak mun him laman tlan chia then khatero chu bom laka birukna ten skhur chunga an biruvek ti riatani DPI na military council motor pakhat bomin nepiro pimana miawari bengpo bompu ani Sagai region DPI township pianchi akhubula October ni sompanga zandar sarivel khan military council sipai motor pakhat chu boma bayani thu tol chung mi tenan soya tol chung mi puive hum tu pola mi pakhat po in military council sipai motora chuan sipai parukan chuanga
boma kan bai chuan sipai pahnih chu an hliama motor po a chetel ngal bok tin a soi dipein township a hian military council sipai te october thatir lama tang khan sipai force anga mozat mangin mipui le mipui ve hum pol sipai te an nor da urang ti sia tani chutiang bokin october ni som panga zan lam khan ne piro pimana khu a miawri beng chu bomati puania chuta aveng tu military council sipai then khat an hliam thu tual chung mi te hnen atanga sia tani ne piro pimana township military council ta miawri beng chu ne piro pdf 10 ni zandar sarile mi somli panga vel khan bom hangin an baya fir fiak sipai pani an thi thu sia tani thi chain township a dalan nia riat lar mi pathum than ni sagai region thi chain township wechi kan ni le sikul konga sipai report pathin nia riat lar tak mi pathum te chu october ni som panga zan khan silai ka hlum an ni thu tual chung mi tenan soi tual chung mi pakhat chuan dalan nia riat lar anin na rei towa silai ka hlum tok te chu wechi hmuna chik kwa te nu pa le sikul konga chohla ten nia dalan na an thole tholo chu an mani in an thachiang khopang tin an soi thi chain township le ta khu a military council sipai ten thapui thon bai waka wangin tual chung mi pasarian thia chuti rualin tual chung mi pui ve hum tu polin township chunga police station pani chu main an hal chhewe bok ti tual chung mi ten an soi Wantun township a sipai te thlop tu pakhat ka hlumani Sakai region 120 township tesu khu a sipai te thlop na huai hot tu mi pakhat chu october ni som panga zan khan silai ka hlumani thu ria tani ka hlum tok chu tesu khomi kumin naya nia a chen na ina ral thum keng pol pakhat lutin silai nan ka pa aliam chu damdo in lama en kolani lain athi puita ti tol chung mi pakhatina soi ani chuan kumin naya chu silain voithum ka nia baikin a compound na an ron tlan luta an in kotan kap ti kan thia methila lam damdo ina en kolani lain athita ni tina soi kumin ne chu tunma in sipai thlopna huai hot tu zinga phur taka tel thina nia thlani vel liam ta tang khan ani chu social media lama dalan tia soithin ani tan thu ria tani Tainzarata military council report petu pakhat tha ani Monsted Chaitho township Tainzarata military council report nia mingthang ko yem we na chu october ni som panga zan khan ka hlumani thu tual chung mi tenan soi ko ye we na hi silai nan ka pa atukhuma hliam tuarin ahmuna athingal te in tual chung mi pakhatina soya military council report petu ko ye we na hi Chaitho revolutionary force a Tainzarat local pdf 10 anchin fel thu chu an siam chuba ka military council kutke report petu dalan tele military council thlop tu te chu bayin anda tha zel don thu an soibok Tainzarata thunena ponglak nu hian military council taruat venglal le report petu dalan te mi pasari aitlem lo an lo that to ani Thantlang khochunga in kana a police pakhata thi Thantlang khochunga military council sipai tele CDF Thantlang te chu october ni som panga khan an in ka pa firfiak sipai lama police pakhata thi thu CDF Thantlang ten antar lang ani CDF Thantlang suan october ni som panga khan firfiak military council sipai tele kaini CDF Thantlang sipai te chu khochunga kan in ka pa sipai lama police pakhat ka hlumania kaini lama chuan tuma thil ehliam kan omlo ti in thu chuan siama firfiak military council sipai mi puite nena thok ho du lo sipai tele police te hnuai thok ten mi puite nena tan rolan du ni chuan CDF Thantlang lamin englai poin an welcome ma se mi puilama tang du lo sipai le police te chu khoi hmuna po hmuan ni chuan ka ngal an ni tur thu CDF Thantlang pol chuan vokhana thu an chu ngal bokani kata in your police camp chu Fox Army HPDF 10 mainan hal cheveka sipai pakhata thi Sagai region kata township in your police camp chu october ni so panga zan khan Fox Army HPDF pol tenan baya an halzui wangin maiwa pa an chantir veka chuta chuan military council sipai pakhat po athi tel thu tual chung mi puiwe hum tu pola mi pakhatin khetet media ashila ani chuan aveng tu sipai pakhat athi ve ngala police te chun om to lo in kana chu thleng man lawa aru ka kem veng ringotan nia kem pa chuan police te chu mortar silai nen duty in zanlama chuan an hole thinani tina soi
Fox Army HPDF Pol chuan Military Council sipai te thlop tu le an mani tanpui de thlen thei engpo an beizel tur thu an soibok ani Suelang khua checkgate bom ania wa khema township a Maitel Tower bom chia tani bok Iawari region wa khema township a Suelang khua October ni somparuk jing lamdar sarivel khan sipai le police te duty na thin khochung luna checkgate chu bom ani Suelang khua Suelang lei chukna lama khochung luna checkgate chu remote control bom hanga bai ani thu urban guerrilla pol ten an soya chu polami pakhat chuan lei chuk thlak na checkgate bula bom kan kama rala tangin kan tipuaka liaman omlo chu kan hreman lo tuna chuan an checkna salutuka ti ina soi ani boma pu hnuwa sipai le police te chu pona chuakin an ang vak ti sia tania Suelang checkgate ti puani hnuwa sipai le police force chu aleta da belin an duty uluk le zwala hei hi Suelang khochunga bompuak avoi khatna nia tukin jinglam khan wa khema township a sipai ta Maitel Tower chu urban guerrilla pol ten an bom chiat thu ria tani bok ti lau chang khobul sipai ta Maitel Tower chu jinglam dar khale achan vevel khan mi puita na hlo omlo thai ang ber tura bom chiat ani thu urban guerrilla pola mi pakhat chuan a soya ani chuan jinglam dar khale achan vevela ti chiat ania mi pui khoi buai thailo ang bera ti ani tun hnuwa po sipai te tanpui thai ang na chi apiang chu beizel kan tum don ani ti na soi boma po hnu jinglam khan police te chu amuna thlengin an vak thu ria tania wa khema township a sipai ta Maitel Tower hetianga ti chiat hi avoi khanna ani bok ti ria tani Ayaro Township a Sub Inspector Chohlai U le Police Counter Zote chu CDM lutin mun him laman thleng to Sakai Region Ayaro Township a Sub Inspector Chohlai U le Police pakhat Counter Zote chu CDM lutin mipui laman tanga mun him laman omto thu Ayaro Township mipui ve hum tupol lamin thu chu an siam Ayaro Miauma Police Station a private number 255953 Police Counter Chole Military Council Force number Basic Training Force a private number 346533 Sub Inspector Chohlai Uate pani chu October ni rukhan CDM zominan toa tun hnai October ni sompanga khan mun him lama thlen puin ni thu Ayaro Township mi puive hum topolamin an soi ani Ayaro Township mi puive hum topol chuan firfiak Military Council sipai tele police lama tangten CDM an lut do ni chuan englai po a biak po then ni thu le CDM alut te chu mun him lama hruai thlen an ni zel don thu antar lang bok ani Asian hruai tu te in mu khom na sammita Myanmar mi puilam palai somtum ani Asian hruai tulok te in mu khom na lo tura Myanmar ramtan khotlang mi puipol ai o pakhat politics lampolami ni lo chu somani tur thu Asian chairman ni na chalmek chuan October ni somparu khan writer media arhil thu ria tani October ni somparu ka tanga ni somparia thlenga nei tur Brunei khua man tur Asian summit in khomna Myanmar sipai ho tu senior general min aung hlaya omlo turin October ni sompanga khan abi ka in khomna nei alo ni to a chuta chuan thutluk na siam ani bok chutia abi ka meeting in khomna nei ani lain Asian Myanmar special palai envoy Erwan Yusofin Myanmar atlo huna thilakal tluan nan le zalen taka tu po mu thainan Britain Australia Canada New Zealand Norway South Korea Timor US le EU ramten ngen na thu in tom siamin Myanmar sipai chuan thon ani ma se Military Council thupuang tu General Zomin thuna chuan mu thai tura soijinga NLD party mi le sa te korlama thu boy nei lote milar ta chu mutirani tur thu asoi chuak to a ma se Myanmar ram kaltum ni om taka cholkar khat chuang lo in soi to Asian special envoy Erwan Yusof Zinkong tur thul ani ta ka chuan in mu khomna meeting poimo tak pakhat chuan hetiang in thutlukna siam ta ani Britain na Myanmar embassy officer pakhatin embassy chu asanin CDM alu thu ria tani Britain ram London khopuya Myanmar embassy athok officer pakhat chuan October ni sompali khan tharum tholo na zonga thunaina dodalna CDM zom tak thu ria tania embassy secretary pathumna doya min yu chuan embassy na kalsanin CDM alu thu ama direka bepop tu ina soi ani sipaiten thunainan lak nu hian CDM zom tu
ramthen khata Myanmar embassy na thok staff 10 doyamin yu chu anni ne na ron thok hota angin an soi ve boka doyamin yu hi kumsang ni le sompariat October thla tangkhan London khua a Myanmar embassy a na athok tan ti sia tani ole khati chongkha vaina chanchin thar kan ngai thak theide chu ni a ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye